wethu namhlanje kuMadlanga Commission bokubuye uDeputy Rivospisi. Nizamkhumbula ke wayesebenza eEMPD ngulo wayefuna uprosecutor uBrigadier Julius Mkhwanazi besebenzisana kamnandi noChief Mapiyeye, then elaqela lo Dr Mashazi labe liqhumana noBrigadier Julius Mkhwanazi. So ukwelacala ke so uye wa retire eEMPD, wahamba eEMPD ngama traffic cop aseceleni lase City eKuruleni. Then kunamanye ama traffic cop mos aye wavela kule testimony ka Sergeant Nkosi anokwenza necala lase Pitori eCity of Itswane. Wona njoba ngapha base eKuruleni sibabiza iEMPD, abasetswane sibabiza iTMPD. So ngoba akasasebenze eEMPD, seka retire, seka pensiona, usebenza eTMPD. Hayi bona eziyamlandela nje iziskandali ne corruption nje akasoloko mela nqandana nayo. So uthesa ke ngokunomcimbi kweza companies ezezavela kwi chats zika Sergeant Nkosi apho kubonakala kunama tender fraud akanye ukumanipulate kwama tender okanye ama irregularities. Uzothetha phansi kwalo mcimbi lo. Hayi ke uyitshilo nje indlela nangapha njoba ngapha bokukhona abakhona o Brigadier Mkhwanazi ngapha, hayi ngapha kukhona o director Malaji ngapha, khona o Puri ngapha ebebesenza into yelelele ngapha, at least ngapha kusathethwa nomcimbi we corruption ubugulukudu bangapha. Almost ngapha bese ide inobungozi ngoba bokhona nama criminal cases anokwenza nokubulawa kwabantu nani kwelicala. Ngapha ke sithetha nje nomcimbi onokwenza ne corruption. Hayi ke nakhona kubonakala into ba apho bepick up khona into ba imani kunobuqhophololo benzekayo. Hayi ke ungomnye wabantu abajamba qala bathi ayibo sicela ireport kwenzekani malunga nomcimbi wezikhampani, khona into singayiqondi incama apha. Xa besitsho kanti neboss enkulu ke yakhona naye uzabe seke pick up kulo email wayesenda ezama ukunderstand into bayibo kanti impeni report malunga nalento endiyibona ngathi apha inokushikashika. Hayi ke yabe neboss seyisithi nje eventually kwakhona lapho besithi khona that noma tenders lawo mele ukuthi astotshwe lo ad hoc into security tenders ezo nani mazistotshwe. Hayi ke phizi ngastotshwanga nje ngakwela cala leEMPD nalapha bathi benqanda hayi kube kuqhophoka ngapha bathi benqanda athomya hayi andizuyistop angafumananga anything in black and white in written form. Phofu ke ibe i-email ebhaliwe ikhona, ufike nje wathetha nje into ezifana nje ngalezo. Kodwa ke engangenanga ncamncam into ba sisesazi into ba okay ezi companies umnikazi wazo nani ngobani based on la testimony ka Sergeant Nkosi. Khona ke ibrother icompany libonile futhi negama lama company okuthiwa ngawe brother ka Sergeant Nkosi bewevele kula testimony yakho Sergeant Nkosi. Hayi nakula ikhona apha lapho ke bekade khona ude wa breaker down including imali into ba babhadalwa malini kwakhona apho ebuza khona ucommissioner Khumalo into ba imani uyansiphazamisa. Uthetha ukuthini xa usithi lento iye yaqhubeka even senizama ukuyinqanda. Hayi utshilo wathi hayi enye into kaloku njoba sasike ndatsho lo nani thetha ngeEMPD lento inobungozi. Uthi unqanda especially abanye abantu xa bebona benepowers ezingapha, uthi unqanda babe beqhophoza ngapha besiya ngapha, uthi unqanda ngapha babe beqhophoza beya ngapha. So uyitshilo nje into ba hayi ingxaki njengathi bajongene nayo le. So njoba eEMPD wayesebenza khona then waze wapensiona kwakhona lanto ethethisayo malunga nepension yakhe. Hayi legally so upensionile xa keqebile wazosebenza eTMPD as umuntu ozaba kwi contract I think kwakuye 5 years, but uthe seselapho kwatshintshwa imigaqo yakhona phansi ke section wayeqashwe kuye kwathiwa hayi abantu abaqashwe kulo section leyo abasezuba under maybe lo nto zama 5-year term, instead bazawuba permanently employed until a reach i-retirement age. I think 60, is it 63 or 65 into njengathi njalo. But ke esebenza phi ngoku usebenza eTMPD usajongene nobugulu ukuthi usanqanda hayi usavika nokuvika even kwelicala elingapha. Yinto njengathi njalo yaqosheliswa nje akathathanga xesha lide futhi yena uChief Rivospisi ufike nje wathetha nje into ezifana nezo bambuza into abafuna ukumbuza zona malunga nama irregularities. But nje ndinayo into ethi hayi umcimbi onokwenza neza companies kusezaza ompethe bakhona oDlamini oPhiri nowamudisi basezaza kahle oVivian bazobuzwa kahle malunga nezi company utheni umcimbi wale company. So nje that's just about it when it comes to a testimony yanamhlanje eka Madlanga Commission. Commissioner, in the BEC committee's minutes that they submitted to the BAC, the Bid Award Committee, in that report there was a total evaluation of 22 companies. And they did the complete evaluation.
And that 22 companies have been in the BEC the whole time. But when it was then submitted, the whole report about that 22 companies was submitted to the BAC with a recommendation that that whole process must be stopped and cancelled. So it was not awarded to the 22 through the city's actions. The whole way, even though they were evaluated, and there were 22 companies that was deemed to be by the BEC successful. That report continuously then stated, but there's missing documents, there's irregularities. And therefore, when it got to the BAC took that in consideration and said, but there's missing documents, it's highly irregular and it should be cancelled. The then chairperson of the BAC was the previous CFO of the city, Umar Banda. And he signed off and said it must be cancelled due to irregularities. However, Judge Fabricius, very narrowly in the first court order, and I'm not obviously saying I've got an ethical response, but I'm not saying the judge was wrong. The judge did the legal correct thing when he stated that the then legislation had a very narrow portion that you can cancel a tender with. And the words irregular or missing was not in that wording. So he ruled that you cannot use that to cancel the tender. That's why it must be started afresh. And obviously today with hindsight, when you hear the word irregular in my head, it should be cancelled immediately. We shouldn't proceed.